Yeah. Feliz dia di mi parti. Pa cada un ruman. Kòrda ku e videonan di tur e e grabashonnan di di tur eh di tur esnan ku rumannan sa ku a wòrdu grabá tur ta riba e kanal di YouTube di Zone Trompet. Bon, despues wak semper nan bek tur tur ti riba. I por kompartí nan tambe. Ok, nos ta bai den un palabra di orashon. Nos por drenta. We gaan bidden samen. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Den e momentunan aki, Señor, habri nos mente segun nos ta bai studia e parti aki, Señor, den e santuario ku tin di aber tambe, Señor, ku adorashon. Nos ta mira ku ta kuminsá, Señor, na un entrega total i tambe ku bo palabranan ku ta bisa teme Dios i dun'é gloria. Paso e huisio ta bai yega, huisio final, i nos ta mir'é, Señor, den e forma simbóliko ku bo a duna Moisés na tra, i permití, Señor, pa nos por komprondé ku e mente finito aki, e mente chikitu ku nos tin aki, komprondé a lo ménos lokual ku nos tin di komprondé pa nos salba. Danki Señor, nos ta gradeci bo den e nomber di Jesus. Amen. All right, ok. Amen. So, ya, segun mi ta haci oracion, awo aki caba di haci oracion, bo ta para ketu bek na bo palabranan di oracion, anto bo ta bisa berdad, Dios den su amor El a, bo sa, el a duna e mente chikí ku nos tin aki un, un, un par di kopa nos por komprondé. Aki men, aparte ku Dios a duna nos e santuario, el a bisa ku bo kaminda, o Dios, ta den e santuario. Primer di ora ei, nos tin un komprendé ku ta ei den e kaminda ta, ei den ta e forma ku si nos studi'el, nos ta komprondé ta kiko Dios ta bezig ta hasiendo pa nos. El a lay out henter e plan aki den forma simbóliko. Dus eigenlijk tur loke nos tin di sa pa salba, Dios a duna nos pa sa. E ta bira imposibel pa kere ku Dios lo no no bai duna nos sabiduria pa komprondé. Juist e ta bai dun'é, ta p'esei el a buta e e plan aki den e forma di santuario, manera nos a studia e God's Plan, e GPS òf God's Blueprint. Pasobra ta e forma ku Dios ta bai salba nos. Ok, anto asta el a bisa laga esun ku òf esun ku falta sabiduria pidi, Santiago unu sinku ta bisa nos. Ok, dus laga nos pidi Dios sabiduria. Anto nos bai para, siman pasá nos a deal ku e parti aki di e orashon di presunshon, nos a mira ku hopi be nos tambe ta kai den e kategoria di esnan ku ta hasi e tipo di orashonnan aki sabiendo ki Dios di, pero tòg pidi otro. Right? Dios a bisa algu, nos ta pidi otro. Anto, djis pa mi por bai bèk riba e parti ku mi a skucha hoy, manera boso tur a, komo se bisa ku ei? A komentá riba dje, riba e parti di, okey, Ku ta atrobe? Kiko, kiko e Papa a hasi bo? Anto, ora mi para ketu riba e koi, mi ta bisa e koi no ta un pregunta etòl pa un protestant puntra un otro protestant. Oh, manera pasobra en, en tin, en te, ami sa, mi no por bin kla ku e pregunta. Na mi ora mi tende e koi, mi ta bisa, mi no, mi no ta komprondé. Ke mi no ta komprondé e pregunta etòl pasobra Enton pregun mi ke men Bijbel ta bisa bo, no? Dos Tesalonicense dos kuater ke homber di piká lo keda manifestá. Revelashon diestres ta bisa bo ku herida mortal lo wòrdu kurá. Henter e mundu lo maraviyá tras dje bestia. Ta un profesia ku ta nos dilanti aki. Ei ei den bòg nos ta mirando kaba e profesia su kumplimentu ta biniendo den nos direkshon. Dus e pregunta eri mi ta kere e ta super fuera di lugá. Right? Super super fuera di lugá. Ok, dus kesei den mente, basá riba e pregunta i nos ta bai wak tambe ku Hesus tambe a hañ'é den situashonnan komo tal. Paso den e punto sinku di e lès, tentá pa buig pa kambio òf, sí. Tentá pa buig a kambio pa gloria. Ok. So laga nos bai un ratu djis ke pregunta ku mi a bisa ku mi mi no ta komprondé kiko e Papa sibu. Nos ta bai ora den Revelashon 13, ke esaki den mente, ku Mateo den mente. Nos ta bai den Revelashon 13, pa nos bai wak ta kiko e Papa hasi nos. Ok, òf ke e Papa hasi mundu. Right? No un hende so. Ke Papa hasi e mundu. Ok, nos tin nan. E ora ei, so nos ta bai kompará e ora ei, nos ta bin bèk na Mateo kuater, ocho te ku diesun. Anto e ora nos ta bai wak Revelashon 13. Tin e ta bisa nos ta, tin e ta bisa nos ta kansa hende ki kapítulo aki. Anto ta ora pa nos lesa e kapítulo aki. Ei nos mester lesando otro ko. Pero no, e kapítulo aki ta e tempu di kual nos ta bibando den dje awoki. Right? Ok. Revelashon 13, versíkulo 2. Mi por kue, laat mi kue 3, ya mi ta yega un tiki mas serka. E ta bisa, I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu deklará, ah, sorry, komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, I heri i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Ok, dus e herida mortal, kiko e papa hasi bo? Ah, e papa, e papa ta bin bèk duru, Beibel ta bisa nos. Ta esei ta loke ta bai hasi. Ke ta sigui hasi, mihó bisa. I versíkulo kuater, I nan a adorá e dragon. Ok, bisando kiko? Ken ta manera Ok, sí, ok, ken ta manera e bestia? Samuel subi mi wowo kita, I nan a adorá e gon pasobra el a duna outoridat na e bestia, i nan a adorá e bestia bisando, Ken ta manera e bestia i ken ta kapas di hasi guera kontra dje? I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Ke men e bestia akí, e ta e ta ei ke ta bai. Ta numa e tin ku subi bini na poder total manera tabata tin den e aña 538, 1260 aña e poder akí a rul yega te na 1798, kaminda un paro a wòrdu poné na su poder total, dominio total, pero tiki tiki e ta hañando e bèk. No importá kua dje dje papanan ku ta sintá, pero esun ku ta bai ta sintá na e momentu ei lo ehersé lokual ku Revelashon 13 ta bisa. Men tur ta aportá, tur a aportá tambe na e plan di e dragon. Right? Primeramente ku ta Satanas. Revelashon 12 nuebe ta bisa nos. Ok, dus mi ke para un ratu na kuater i nan a adorá e dragon pasobra el a duna outoridat na e bestia. Ok, dus Eklesiastes unu nuebe, tin un ruman ku ke les'é pa nos? Pasobra nos ta bai wak e tentashon di Hesus ku ta bira nos tambe su tentashon. Ok, Of, sí, i tambe pa buig pa Satanas. E ta, e ta bira nos di nos tambe. Ok, tur ruman tin e, Eclesiastes unu nuebe. Sí, Eclesiastes unu nuebe. Anto un otro ruman ta resa 2 Corintionan 2 diesun. Sí, rumannan por abri mic, ruman? Sí. Eclesiastes unu nuebe promé, kaba 2 Corintio 2 diesun. Parse ke micnan keda pegá awe, ruman. Ok. Bueno, la mi me bai les'é. Wak kon e kos ta. Eclesiastes unu nuebe. Feliz meinta. Sí, feliz meinta. Ok, hermano TLC? Sí. E ta Ok, bisa dale bai. lo, loke tabata, ta loke lo ta. I loke a wòrdu hasí, ta loke lo wòrdu. Asina no tin nada nobo bou di solo. Ok, nada nobo bou di solo. Loke lo wòrdu si, lo wòrdu si. Ki nos ta komprondé bou di e tèks ei? Hm? Ki ruman ta komprondé bou di e tèks ei? Tur loke a sosodé lo bolbe sosodé riba kara di tera, kebè no tin nada nobo bou di Juist. sol. Ok. Ok, tremendo. Dos Korintionan dos djesun ta bisa, wak e ta bisa einan, e ta bisa, pa Satanas no tuma bentaha riba nos, pasobra su trikinan no ta kiko? No ta deskonosí pa nos. Ke men e trikinan di Satanas no ta deskonosí. Dikon? Pasobra loke tabata, lo ta. Ke men, di otro palabra, Salomon a komprendé ku e bon bon, ku e koki ta gewoon ripití. Anto Revelashon diestres nos a kaba e lesa awor, ku e herida fatal lo wòrdu kurá, ke men di e mesun sistema lo bolbe bèk. Eclesiastés ta bis'é, Dos Korintionan dos 11 ta bis'é, Revelashon 13 ta bis'é i mas kaminda tambe ta bis'é ku nos tin di komprondé ku e kos lo kumpli bèk eksaktamente manera, pasobra e ta bai reanudá bèk, e ta bin bèk. Ta p'esei ta bisa bo den Revelashon 13 ku e ta duna rosea. Di otro palabra, e ta duna bida, e ta duna aliento bek na e sistema ku un tempu a stòp, a muri, e ta lanta e bek. Dus, di otro palabra, manera nan ta bisa en ingles, the rise, aha, the rise of the antichrist, the rise of the papacy, e ta lanta bek, bin bek, dominá bek. Ok, dus kiko e Papa a hasi bo? Wèl, e no a hasi ami so algu, el a hasi nos algu. Ke el a hasi? Daniel ocho, Ban ku mi, tin hopi kos ku el a hasi. Daniel ocho, nos ta bai un ratu, si mi kier te ratu versíkulo diestres, si? No, na mi ku e tòg versíkulo 11. Ban wak kiko el hasi. Tur ruman ku kere hasi, Daniel ocho 11. Por tabata bisa, ok Steven, pero ki ora nos ta bai na e tentashon di Hesus? Wèl, nos tin un komprondé esaki, pa nos komprondé e tentashon di Hesus ku lo bolbe pa nos tambe. Daniel ocho 11. Wak, no tin niun un hende, mi rumannan stimá, ku ta skapa dje kòki. Enton nos ta bai mir'é un beki. Bo no ta skapa di e kòki, bo no por para meimei dje bataya aki, bisando mi no ta nin na banda di di Papa ni na banda di di Hesus. Bo mester ta un di dos. Un di dos. Pero esei ta hasi e kos difísil, so bo tin ku skohe. Mama ta yama bo. Bon, tur ruman ku kere hasi? Daniel ocho 11. Asta Asta, asta, oh, no, bai numa. Ruman bai numa. No, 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 bai numa. Asta, asta el a halsa su mes pa ta igual ku e komandante di e ehérsito, i el a kita e sakrifisio di tur dia for di dje, i e lugá di su santuario a wòrdu bentá abou. I pa motibu di transgreshon e ehérsito lo wòrdu entregá na e kachu, huntu ku e e sakrifisio di tur dia, i e lo benta bèrdat abou na suela, i lo hasi loke e kier, i lo prosperá tambe. Mire, e men ta kila si bo, hermana Glenda. Ta kila si bo. El, loke tin pará ke skibí kinan ku el a benta e. Bèrdat abou. E, sí, anto el a, el a kita e, e sakrifisio di tur dia for di e komendante di e, di e hashtu kome e tuma e lugá di Kristu eigenlijk. En pero eigenlijk n ta su lugá. No, ke men eigenlijk e, e God's blueprint aki, pasobra ta bisa bo, e santuario a wòrdu bentá abou, ke men el a benta, el a trapa riba e bèrdat di santuario ku nos ta studiando aki. El a anul'é, el a purba kit'é, ke men el a, el ke men ta un kon masha kruel men el a hasi, pasobra si Dios a pone blueprint aki. Lay down e, e, e plan di salvashon aki pa nos komprondé kon e ta bai salba nos. Anto si bo kit'é, bo trapa riba dje, bo bent'é abou, ta nifiká yo riba bo a kita salvashon fe hende. Sa si rumannan ta komprondé? Dus, kiko e Papa a hasi bo, Sherwin? Ha? E Papa a kita, ke men souiso, e ta e right hand of Satan, e man drechi di Satanas. Dus Satanas, e dragon, a usa e promé bestia aki pa kita salbashon fe hende. Pa hende no salba. Ha? Pa pervertí e plan di salbashon. E ta esei, ta esei el a hasi. Anto el a hasié pa nos tur, eh, fo'i di e tempu dje hudiunan, eigenlijk fo'i e tempu di Adam i Eva den e hòfi di Eden, den perfekshon, el a el a hasi daño. Ke men mi no por bira amigu dje dje enemigu. Nos tambe mester bisa meskos ku Señor ta para Juist. skibí. Juist, ke men mi no por bira enemigu dje enemigu, anto tambe amigu dje enemigu. su amigu. No, wala igual. E no por bira amigu dje enemigu, ni tampoko amigu dje enemigu su man drechi. Unda bai? Na mire, kiko mas e hòmber e sistema papal aki hasi? Daniel shete 25, e ta bisa, I lo papia kontra e Altísimo, i lo pèrsiguí e santunan di e Altísimo, ke men ta papia kontra, Esei tambe el a hasi. Persiguí e santunan di Altísimo tambe el a hasi. Kiko mas el a hasi? Tres, kambia tempunan. Kiko mas? Kuater, kambia lei. I e santunan a wòrdu entregá. Ke men e poder aki bo no por konfi'é. E ta parse awor ke masha leuk mes ku ta manera koko e di un bia el a bisa ku mester no mester tin pena di morto ku kiko. El a boga pa esnan na Cuba sali for e prizon, ok, bishita prizon, pero esei nan ta smoke screen, nan nan ta gewoon ko pa benta bo leu, pero e no a cambia. Awo, ku esaki den mente nos ta bai yora ei na Mateo kuater. So awor nos ta bai comprende ku e koke ta un lucha e ta, e no e no ta nada otro, un guera spiritual manera Efesionan seis, versíkulo 12 ta bis'é, Hesus ta mei mei di un guera spiritual. Ta men den e kurpa di hende, el a drenta den kombate ku e enemigu, pero awor e enemigu ta tentando Hesus. Oke, awor. Lami pone asinki. Ban ban versíkulo ocho te ku 11. Ki ruman ku kere se? Mateo 4, 8 te ku 11. Ya nos tur ta partisipá, eh? Mateo 4, 8 te ku 11. I by the way, ta ken a tenta Hesus? Diabel mes, juist. Ok. Pero dikon e spiritu, tantu den romannan ta busk'el, eh? Kon bin e spiritu ta hib'é den desierto? Hm? Pa e wòrdu tentá dor di Satanas. Kon mi tin un komprondé e teksto ei? Pasobra nos ta studia e pan ku tur e konai, pero dikon e Spiritu Santu ta hib'é? Osea, e teksto ta bisa dor di Spiritu Santu, dor di Spiritu, pa wòrdu tentá dor di diabel. Ke men ta kon mi tin un komprendé ku e Spiritu a pusha Hesus den e tentashon o ta kon? Ok, sa di no. Ok. Atrobe, resta numa? Sí, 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 sí. No, djis, djis, promé ku hermana lese e pregunta ei. Ah, ok. No. Ok, djis, djis, hermana ta lese un be, eh? Ok. Dus kon binta? Aha. Desierto. Sí. Anto diabel a probechá Ah. ku e ta débil, ku Ok. e ta tin hamber. Anto e ke men di awor ki ta mi chèns pa mi pa mi tent'é pa mi pone kai. Ok. Ke men un ta un ta Dios Hesus a pone su mes den tentashon, ni ta spiritu a hib'ele pa e kai den tentashon. Ja. Ta diabel, asina mes diabel tambe ta lur nos pa wak ki ora nos ta fuerte, ki ora nos ta débil, pa e bin, pa e tenta nos. Ke men. E ta keda, e ta, e ta manera Bijbel ta bisa, e ta manera un leon Ku ta gruña. gruña buskando ken e por devorá. Juist. Juist. Tremendo. Hopi bon. Tin mas Hopi bon, ruman? hopi bon. Ta ora bo ta débil, e ora e ta bin ku e ofertanan. Ja. Ke men di awoki, e ke men style mi na awoki, mi bin ke koki bon por risisti e koki. Mester kai. Bo wene? Style así. Ok, tremendo. Ok, hermana Ishma por lese? Sí, hermana. Atrobe diabel a hib'é riba un seru masha haltu mes i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria. I el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo, si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. E ora ei Hesus a kontest'é, Bai for di akinan, Satanas, pasobra ta pará skirbí, Adorá Señor bo Dios i sirbi e so. E ora ei e diabel a lag'é i a mira, angelnan a bin i a sirbié. Te kuantu ta bai? No, e ta bon. E ta bon. E ta bon. Ok, danki hermana Ishma. Kemen e di tres tentashon tabata pa Hesus hasi kiko? Hasi suicido. Pleeg zelfmoord, toch? No, esei ta e di dos. Ah, ok. Awel, e di tres pa adorá. Pa e adorá Satanas. Anto p'e haña tur sirbi Satanas, ador'é, anto p'e haña tur loke ke e tin mester paso e ta bisa e mundu e lo pone p'e, pero n ta bèrdat, el a gañ'é. Pero e no a laga e wòrdu gañá. Pero manta... Sí, mi tene un stem, brother Delio. Sí, bendishon mi rumannan, hopi bendishon pa bosan tur. Un kos mi tin gana di sa un tiki mas profundo bo sa mi rumannan, kon bin pasobra ta bisa Dios no wòrdu tentá dor di niun hende. Mi tin un komprendementu kon bin e spiritu ta riba Hesus pa e wòrdu tentá. Ta pa e Skritura wòrdu kumplí? Pasobra kada bon, Hesus konosé kon Pai perfektamente. Mi tin un tiki, mi ke sa un tiki mas dikon e spiritu a hib'é den desierto pa e wòrdu tentá, kaminda Dios bo wòrdu tentá. Te ke sa si mi rumannan sa algu mas di asuntu. Mi ke sa di asuntu, pasobra mi ta haña straño kon e spiritu ta hib'é pa e wòrdu tentá. Kaminda ta bisa nos un por tenta Dios. Hesus ta yu di Dios, i por wòrdu tentá. Pero mi ke sa si mi ruman Steven òf mi otro rumannan tin algu mas aleu pa ta Elena White ta bisa ta kon bin e spiritu a hib'é pa e wòrdu tentá. Danki mi rumannan stimá. Sí, di nada, di nada. Nos ta bin, Sandra dal un parte hoy, hopi bon. Mi ta bai kue, mi tin un beki mi ta bai pone riba pantaya. Rumannan por les'é. Nos wak kon Spiritu di Profesia ta splika e parti ei. Dus mi ta bin bèk un be un be riba dje, mi ruman Delio. Ta bai kue e skrito, so ya. A bisa Sandra, Sandra a dun'é e kontesta si, pero nos ta bai les'é. Ok, ke nos ta bin bèk. Stay tuned un be un be mi ta bolbe bin bèk riba e pidi. Ok, dus e versíkulo ocho ke men el wòrdu tentá pa adorá. Ok, anto nos tin un komprondé mi ruman stima ku ta un guera e asuntu aki ta. En ta kiko ta e e ke men wak Hesus a bin komo Salbador. Diabel a bin ta vigilá e profesianan aki, usted kòrda bon, E ta claim cu e ta prins di e mundo aki. E ta doño di e mundo aki. Dus si bin un otro prins, un otro rey, e, e, e su reino ta den problema. Dus ta p'esei e ta studia diligentemente e Bijbel, profecianan, pa e wak si no tin nada den su caminda cu por stroba su reinado. Ok, dus mane un kos subi bin e tin ku kaba kuné. Ok, dus e ora ei den e kuadro ei e ta lansa e tres tentashonnan aki, di kual e último. ta e parti di adorashon. Ok, so e ta claim ku e ta e ta e ta prins, e ta claim ku e ta doño, dus e ta esun ku tin ku haña adorashon. Ok, awor, si si nan òf si diabel a pidi Hesus pa ador'é, ta nifiká ku tin hende ta adorand'é, òf no? Tin hende ta adorand'é. Amen. Sí, sí. Ja, nos, nos di akuerdo, to? Ok. Wak, bese mi ta bisa, bese mi nos a kue Eclesiastes 1:9, pa mustra ku un, e koki ta gewoon ripití. No tin nada nobo boi solo. Revelashon 14, versíkulo 7. Tin ruman ku ke lese? Pasobra dor ku tin hende ta adorá enemigu, el a purba wak si Hesus tambe por ador'é. Right? Ok. Pero awor, si el a. Ku un propósito eigenlijk pa hende ador'é. So esei no ta loke ta ke den shelu. E ta keda wordu adorá meskos ku Hesus. Hallo, dispensa, e stem ta bou, e stem ta bou, dispensa. Ah, e stem ta bou. Ok, pero, ja, ah, djis, ah no, laat me pone así. Brother, scucha, bo scucha mi si bon, toch? Mi ta scucha e stem di Steven bon, pero e señora cu ta papiando e stem ta bou. Ah, Leu. ok. Si, la bise, mi ko bo bisa. Sí, no, ku esei ta diablo su eigenlijk e ke e ke adorashon mescos esei ta ta loke ta ke den shelu e ta ke adorashon mescos ku Hesus ta haña adorashon komo nan hañ'é den shelu el a bin busk'é aki bou bin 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 tumba e Adam anto pa e ora ei e por awor haña adorashon esei ta loke e ke. Tremendo. Ok. Dus e ora ei Eh, nos tin nan. Danki pa e parti, Revelashon 14, 7. Sí, e ta Pero mango bisa, ke. e ta bisa, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ok, dus dikon nos ta kere ku Dios e ora ei ta hasi un reminder? Anto e ta manda den versíkulo seis, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno. Dus, den e den e evangelio eterno tin, òf laga mi bisa e ta inkluí un yamada na adorashon. Right? Boso ta bisa, Evangelio eterno bo a prediká, versíkulo 6, na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, i el a bisa na bos haltu, Teme Dios i no gloria, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, dus e tin di haber ku santuario, ok? Bek na e God's Blueprints ku nos ta studiando, anto e ta bisa, I adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ke men Satanas el a krea? No. E ta un kreatura, un ser kreá dor di Dios? Sí. Ok, kon nos por komprobá esei? Tin un versíkulo? Ku a wòrdu kreá. Juist. Ku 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 ta papia tur e. Sí. E e e komo bisa? E joyasnan. Sí. Kon el a wòrdu kreá. Korekto. Juist, korekto, asina mes. Korekto. Ok, ban ku mi Ah, bo hermano. tin ku Sandra repetí bisa? loke Sandra bisa, pasobra nos no ta skuch'é. Sí, no, Sandra bisa, el a, el a quote, um, el a quote Ezekiel 28, e menshoné, pero el a djis bisa e vers ku ta bisa mira kon bo a wòrdu kreá. Bon, e anterior ei ama ku e awoki Ezekiel 28, 15, kaminda Beibel ta bisa loke Sandra bisa hoy. Ok, despues mi ta bai pa e man pa Sotis. Ok, Ezekiel 28, 15, e ta bisa, Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá. Te na e momento ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Ke men, Beibel bisa nos klaramente ku Satanas no ta, kon e bisa, e no ta, no, e no ta un kreador, ni e no tabata t'ei semper. Sí. Korekto. Ke men, den Revelashon dieskuater shete sí e ta bisa adorá e Kreador. Anto Ezekiel ocho, 28 diesinku ta bisa ku e Lucifer a wòrdu kreá. Ke men un ku a wòrdu kreá, ku no ta e Kreador, ta eksigiendo, eksigiendo awoki adorashon. Anto, eigenlijk, na mi djis konteksto, ma promé mi bai pa e man, eigenlijk Revelashon djes, nos ta kòrda Revelashon diesnue, diesnuebe no. Revelashon, si, diesnuebe mes. Diesnuebe dies si mi entera. E ta bisa asina aki. Bo ta kòrda tòg? E ta bisa, lei wak, Revelashon dies, si. Nos tin nan tin ruman ku ke kue? Revelashon diesnuebe dies. Wak kiko, wak kiko e angel ta bisa Juan aki nan. Bo ta kòrda bon, Lucifer e ta un angel tòg? Un angel kaí. Ok, Revelashon diesnuebe dies. I mi a mira mi kurpa abou na su pia pa ador'é. I el a bisa mi, No hasi esei! Mi ta un ko-sirbidó di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Juist, ke men Juan a bira man nèt e ta bai pa hin adorá, buig, kai na su pia, e angel di kuné, Mira aki, lanta riba, pasobra mi ta meun sirbidó ku bo. Right? Adorá Dios, no ami, bai adorá Dios. Men si e angel mes ta adorá Dios, Bo tambe tin wèl, pasobra e angel ku ta papia ku Juan aki ta un ser kreá. Juist. Mengo ku Lucifer. Dus e no tin ku haña adorashon. P'esei di ku Juan tene ki bai adorá Dios, no ami. Sa mi ta un ko-sirbidó. Ke men awor Satanas ta si ta claim adorashon. Ok, laat mi bai p'e man. Sotis. Sí, mi ruman. Um, ami kier a aportá riba e pregunta di mi ruman Delio, um, di e siguiente forma. Pasobra Romanonan ocho unu ta bisa, P'esei awor no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus, pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu Hesus a hasi mi liber di e lei di piká i di morto. Pasobra loke lei no tabata por a hasi, komo ku e tabata debel dor di e karni, Dios sí a hasi, mandando su mes Yu den e semehansa di karni di piká i komo un ofrenda pa piká, asina ki el a kondená piká den karni pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun karni, ma segun spiritu. E versíkulo kuater ei pa mi ta hopi importante den e asuntu di Hesus kompañá pa e spiritu santu den desierto pa wòrdu tentá. E kos ta asina aki, e tentashon ku Hesus a hiba den desierto ei tabata un algu masha masha krusial mes i nesesario den su bida i e plan di salbashon. Pasobra durante dje kuarenta dianan ei ku Hesus a wòrdu tentá pa Satanas pa ador'é, esaki ta e prueba ku Hesus tabata humano. E tabata humano i el a karga un humanidat 2000 aña despues ku Adam a a kai. Ta e humanidat ei e ta tin. Anto pa e forsa i e poder di su Tata i e kapasidat ku ku Dios a dun'é pa enfrentá i superá e tentashon aki, Esaki no tabata solamente un momento di prueba, pero E tambe el a wòrdu fortalesí i el a wòrdu prepará pa su ministerio i tambe e trabou ku e mes ku e ta hasiendo awe komo sumo saserdote. Mester a bai Kalvario bai muri, tabata un parti hopi duru p'e, pero e mester tabata nos sumo saserdote awe tambe si el a pasa e prueba ei ku éksito. Anto e ora ei mi ta komprondé ku e tentashonnan di Hesus ta un Ehèmpel ku apesar di difikultat i tentashon, nos por mantené fiel e fe, e adorashon na Kristu Hesus i keda den Kristu. Ta e, e, si Hesus no a hasi esaki, si e no a kondená e piká den su, den su karni, obedesiendo e bos di su Tata, apesar ku e tabata den un naturalesa ku por a kai, pero sinembargo el a permanesé firme, anto esei ta e garantia ku nos awe no tin mester di kai den niun piká. Pasobra e ta bisa asina aki, niun tentashon no ta bini riba nos ku nos no por soportá, pero semper e lo duna e salida. Esei ta un kurashamentu hopi grandi pa nos awe meinta, ku nada no por vense esnan ku berdaderamente ta den Cristo i ku humildemente kier obedesé. So e a vense pa nos kaba, komo humano. Gloria na Dios. Amen. Amen. E ta e ta bon, e ta e ta tur kla. Pasobra bo por bisa ku e palabra tentá, bo por kambi'é, e ta keda mesun kos, prueba. El a bai Spiritu Santu a hib'é pa wòrdu pruebá. Ke men bo prueba, nos prueba mesun kos ta bai sosodé ku nos. Si nos ta leal na Dios, nos ta bai haña e prueba ei. Ke men pa nos komprondé e kos ta pasobra Delio bisa tentá, no por wòrdu, no por tenta Dios, no, ta prueba. I prueba ta e asuntu. Bai wòrdu pruebá einan pasobra Satanas ke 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 prueba ku te ta doño di e mundu. Ja. Anto bo a mira, einan el a wòrdu vensí pa mustra no te ta Señor Dios Jesucristo mes. Amen. Anto si bo wak tambe e e asuntu di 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 Revelacion dieskuater ei seis bien abou, di Iglesia Adventista. Adoracion. Pasobra nan a desviá for di adoracion. Ta p'esei el a remind nan manera Brother Steven ta bisa, ku e Kreador di shelu i tera mester wòrdu adorá. No e no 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 e angel kai ei. Juist, juist. Tremendo. Nos ta bini, nos ta bini atrobe riba dje. Mi ruman Wing, Delio, ta bai ku e sita bo tin bekelen bai pa Heibert. Sí, ta p'esei no, ora bo ta yele fina, fina, ta p'esei na seis e ta bisa bo, ora Señor, Satanas a bis'é tira su kurpa abou, Hesus a kontest'é, Fi trempan ta pará skibí, no tenta Señor bo Dios. Anto atrobe, dor ku diabel tabata desobedensia, Satanas ku mal ehèmpel ku ku el a bis'é el atrobe bai riba e seru di mas altu mustr'é tur e reinonan. Pero despues Hesus a kontest'é, Bai for di mi, Satanas, pasobra ta para skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbié so. I ora e diabel bai el a gui'é, pero e no por a amstá el manera tenta Dios. Pasobra nunca kos tan ku el a ta manera manda Dios hasi, e no hasi el. Juist, juist. No confundir. Así mismo. Ja, ja, tremendo. Sí, tremendo. Eh, mi ruman Atalaya. Danki Eibert, Atalaya. Mauro, bon dia, rumannan. Bon dia. Segun mi a comprende Delio su pregunta, el a puntra dikon um, e spiritu a saka um, um, Jesus beibe den desierto pe wòrdu tentá. Toch? Sí. Ok. Um, tur e partinan ku mi a tende mi ta nan ta hopi bon i ta bèrdat, pero algu ku mi ta sinti falta di dje den esaki ta ku ora nos mira historia, ora Dios ta prepará. su yunan pa algu, semper el a saka nan fende e destreshon ku nan por ta, kosnan ku alrededor di nan, hiba nan un kaminda silensio, kaminda e por prepará nan, ku asina nan por ta den komunion kuné sin nada pa destraí nan mente. Ja. I ora mi a para ketu tambe mi di, Ta asina ki tambe Señor ta yama nos pa bisa nos, Ban kampo, mi yunan, pa mi por prepará boso. Hopi bia hende ta pensa e bida di kampo ta pa bai skonde. No, ta pa prepará nos karakter, pa e por usa nos den momento di tròbel ku ta bini, e momento di persiguishon ku ta bini, ku nos por keda pará. I si mi mira, e ta igual lokual ku a pasa ku Hesus. Dor ku e Tata prepar'é, e por a keda para pa tur e tentashonnan ei. Anto esaki ta lokual ku mi a sinti falta den e kontesta di Delio ei. Mi no sa si mi rumannan ta komprondé lokual ku mi ta trata na No, trese sigur, dilanti. sigur. Sigur, sigur. Nos ta bai les'é tambe loke hermana a bisa hoy. Ma ku mama a kuminsá share kaba, mi ta bai pa Ishma, esei mi ta bai les'é. Um, um, Kirmen, um, rumannan, Steven, ku Hesus ta tin e debilidat ei pa diabel tent'é, nos tambe tin debilidat. Tòg? Nos tambe ta konfrontá debilidat den nos, kada un diferente. Nos ta haña nos sierto momentonan ku nos por kai. Òf no? Òf e debilidat ei ta Hesus so ta tene den e momento ku e ta tin hamber. E su debilidat ta ta ku e ta tin hamber. Tantu dia sin kome, e malbado a take e chèns pa tumb'é. Mi ta mira manera e nos tambe tin nos debilidat ku diabel ta pincha riba dje pa e tumba bo, pa e tumba nos tambe den e debilidat ei, òf no? Òf mi tene robes? Sí, wak, kada un di nos, manera e hermano mi a bisa hoy, ora ta tin hamber, esei ta bin riba e ko ku ta No tene por wanta momento p'e. ei, sí, e ko ku e ta mira ku ei, esaki tin oportunidat p'e, pa wak ku e por haña, dus e ta tuma ventaha, ne, bisa asin riba tur kos, Anto esei tabata su parti ku el mira, ei no, aki Hesus ta débil, òf mi ta mira ke tin hamber, mi ta mira ke ta débil einan, dus awoki mi ta bai wak si mi por haña ventaha riba dje dor di tent'é den e kòki, den su debilidat. Anto nos kada un Steven. ta vigilá nos kada un pa Mi wak hermana ta na unda, sí, mate hermana? Ti sí, tin ora bo ta kla tin un par di man Isai tambe, bon? Sí, sí. Sí, Dus awor si no no, ta- Steven, bo, eh, nos mes por, nos mes por em, eh, reconoce, nos cada un mes por reconoce nos debilidad, ta verdad? Sí, sí, bo Ku sa nos por tambe ku bo ta pidi e débil. forsa eh, eh, seka Señor pa nos por em, em, pa e por yuda nos riba e debilidad ku nos tin. Pasobra Mm. em, si bo wak bon tur debilidad kasi ta malu, òf no? No, wak, den e kaso de keda? Ah, si nan pidi pa ripití e pregunta, hermano. Hermano a bisa hoy kasi tur debilidat ta malu, si mi a komprendé bon. Sí, sí, sí. Ok, wak, den e parti, òf laat mi pone asinki, den e parti di Hesus, e debilidat ei, na e momento ei di dje ei, mal e ta riba su mes? No. Pasobra ta den ayuno el a bai. Sí, sí. Bo comprende? Pero el a usa esei, cu ke men diabel a usa e oportunidad ei pa e wak e por tumb'é. Bo comprende? Tin be bo ta den un, un, un coco, laat nos bisa sin ki ya, laat nos bisa nos tambe por tin hamber. Laat nos pone nos men den e meun posicion cu Hesus. E tin hamber, awor e ta bini, por ehempel, cu un cos no saludabel. Por ta abo no a bai den ayuno, gewoon awe bo a sali cas sin come, anto ya, bo bo bai bai bai, bo yega ca tardi yen y hamber, abo bai un cos cla drecha cu bo no ta come, bo no ta suppose di come. E ta bira un tentacion, toch? Sí. Pasobra abo, sí, mesun cos cu Daniel tambe, ñe cu e nan ñe cu e e e cuminda cu ta bisa nan, aki no. Pero riba dje e ko ta bin awor ku ei si bo no kome bo ta muri tambe. Oh mane dus e e por ta nos nos kueda e konteksto di kuminda e por ta menko ku di Hesus den e parti ei pero tin diferente tipo si. Kada un Bijbel ta bisa nos ta wòrdu tentá riba e nan bisa koi? Nos deseonan. Ora riba e koke sa ku bo ta bo ta débil òf bo mester e koi e ta e ta traha riba dje. Sí, e kos ku bo ta kontemplá riba dje e ta traha. Asina mes. Ok, lain bai. No ta bon bisa nada, pero e ta Sí. bisa wak sí, bo aktuashonnan, anto pa e ora e ta bisa, ah, esaki e gusta, den esei mi por pone kai den esei, ta bai. E ta traha riba dje. Juist. Su strategia. Korekto. Kuma ta drenta drumi la. Promé ku mi bai pa Dalis, ku tin su man, a mi lesa e pida aki. E ta nos ta mira riba screen, tòg? Anto ora nos ta kontestá di akuerdo ku spiritu di profesia tambe e pregunta di Ruman Delio. Anto ku mi mes tambe hasi den prinsipio. E ta bisa, And Jesus being full of the Holy Ghost, kuma Hesus tabata yen di Spiritu Santu, a regresá for di Jordan i a wòrdu guiá pa e Spiritu den desierto. E ta bisa e palabranan di Marko ta mas eigenlijk signifikante ainda. Ora e ta bisa immediately, ke men mesora e Spiritu a hib'é den desierto. E ta bisa and he was there in the wilderness, i nan e tabata ta den desierto pa kuarenta dia, tentá dor di Satanas, and was with, i e tabata ku e bestianan feros. En. And in those days he did eat nothing. Dus den e dianan ei, e no a come nada. E ta sigui bisa, When Jesus was led into the wilderness to be tempted, ora ku Jesus a wòrdu guiá den e desierto pa wòrdu tentá, e ta bisa, he was led by the Spirit of God, el a wòrdu guiá pa e Spiritu di Dios, he did not invite temptation. E no a, dus laat nos bisa, e spiritu no a yama e tentashon. E ta bisa, he went to the wilderness to be alone. El a bai den desierto pa ta so, to contemplate his mission and work, pa kontemplá su mishon i obra, ke tin bai hasi. Kòrda bon, ta despues di boutismo, eh, i nan su ministerio start. E ta bisa, by fasting and prayer he was to brace himself for the blood-stained path he must travel. Dus e mester embrace, gara, eigenlijk na e e e kaminda eigenlijk, e kaminda di Kalvario ke mester bai kana, den otro palabra, but Satan knew that the Savior had gone into the wilderness, bo a mira awo? Satanas sa ku diabel a bai den desierto, and he thought this the best time to approach him. I esaki el a pensa ta e mihó tempu pa aserk'é. Kema e ora ei, no ta e spiritu a hib'é eigenlijk ke men p'e kai den boka dje kolebra, la'a imponé asini. El hib'é den desierto, djis manera un parti ku hermana Atalaya a bisa hoy, el a kue ehèmpel di e kampo, ok, dus un style asini, el hib'é p'e kontemplá e mishon i e obra. Anto e enemigu a mira awor ku ei ta e momento awor, a en bes purba wak si e por kai, lag'é kai. E ta komprendibel? Manera, manera di pone den e buki Deseado de toda la gente, nos ta bai sigui les'é, pero e pidi, e ta kuminsá na mustra bo ku no ta spiritu. Eh, pasobra wak e ta bisa, He did not invite temptation. Bo wak, dus en bes hinka su mes den boka dje kolebra. Te kolebra a mir'é, kual ta Satanas, e ke men, aha, awor mi ta bai p'e. Alright? Ok. Esei ta bisa bo Dios mes no ta tenta niun hende. Asina e ta bisa bo den, Amen. den Santiago. Santiago, toch? Sí, Santiago capítulo unu. Dios mes no ta tenta niun hende. Anto la la nos les'é, ya nos, ya, mesa. Ya nos ta Sí, kohe van tur riba por riba e eskrito. pidi den Bijbel, manera ku nan a tradusié na papiamentu, segun mi e tin para. pa e wòrdu tentá. Anto einan Sí, segun mi e e, e sí, confusion ta bin. Ja. juist. Sí, sí, m'a comprende sí. M'a comprende, m'a comprende. Pero Dios no ta deal ke piká. Anto, anto wak awo, Santiago unu, sa bin be manan. Santiago unu, sí, versículo diestres, wak e ta bisa. Kora bon, manera Sotis a touch un ora ku Hesus mirando Mateo kuater, e ta mustra bo ku el a bin den kurpa di hende. Romano ocho tres tambe ta bisa bo ku el a kondena piká den karni. Dus el el a bira hende. Filipense dos tambe, versíkulo seis te ku ocho tambe ta mustra bo ku Hesus a tuma humanidat riba dje. Juan capítulo unu tambe ta bis'é ku e Palabra a bira karni i a bin biba meimei di hende. Dus Hesus realmente a bira ser humano, tuma kurpa riba dje, kurpa di ser humano. Ok, ta p'esei el a nanse tambe, right? Den un den un stal ai na Bethlehem. Ok, nos tin nan, Santiago un diestres. Wak revisa. No laga ningun hende, Hesus a bira hende? Sí. Ok. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi a wòrdu tentá dor di Dios. Bo a ke? Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes, skucha bon, no ta tenta ningun hende. Bo a ke? Ke men e tentashon no por bin di Dios. Dios no ta traha huntu ku Satanas, e tin kontrakt kuné. Ora e kontrakt a kibra, ora ku e enemigu, ya, el a rebeldiá, e no ta bira mas, kontrakt a kibra. Bo komprendé? Dus e no ta traha huntu kuné, pero sinembargo Satanas t'ei pa stroba e obra. Ok, lain bai pa e man, mi no sa, lain bai, mi sa ku Ok, no, lain bai pa Dalis. Dalis. Sí, so mi ke sa esun di Atalaya ta man bieu. Mi promé. Sí. Moro buen dia, Buen dia. Romana. Sí. Um, no dis, um, mi ke saba papia kaba stibo, pero no ta nada. Um, pa mi wak ku ku asina ki tambe ta oké ku m'a komprendé. Um, Mi ta keda ilustrá di loke ku Atalaya a papia di kuente bai kampo ku e nan Dios ke haña nos. Pa mi no bai papia muchu, pa mi papia robes. Anto un pregunta, bo por wak asina ki tambe den e kontesto ku unda ku bo bai si e ta un parti desolá òf no? Semper bai bo tin ku komprondé e palabra ku Satanas lo ta presente. Anto, aki ku bo ta bai den komunion, pero semper lo e ta presente, bo por komprondé asina tambe? So, Sí, aki ku ahí, Hesus a bai den desierto, pero Satanas a bin bishit'é. Ke men, sí. e tin tur momento huntu ku bo, pa bo, pa tene ta pensa ku ora ku bo ta ku Señor e no tin. Bo por mir'el tambe den e sentido ei? Sí, ya, e ta, e ta manera Bijbel ta bisa, no? E ta kore bai bin di pariba pa bou. Den e tera, ke men di ta tur kaminda ta move. Kòrda bo, no ta e so, eh. Tur su ehérsitonan huntu kuné. Tur ta traha huntu pa, ke men den su team, pa hasi nos kai, pa stroba e obra, pa hasi nos kai, pa hasi nos peka, pa hasi nos bai pèrdí. Ke men e ta move tur kaminda, no? Ke Ke men, men si e bo ora bai, ei si bo bai den kampo, e, e, e tambe ta bai. e ta den den kampo. Sí, pero e Ok. point, e point sí, por ehempel, manera Adelaida menshoná hoy, ku e no ta pa bai skonde, e tin un edge sí. E bai menti kampo, e tin un, laat nos yam'é un toegevoegde waarde, e tin un edge, e tin un Sí, e bentaha. Anto esei, lòs di ku enemigu tambe ta bishitá kampo, Awor so, ora bo bai kampo no tin un barera ke no por krusa, e, e ta drenta. Right? Pero ideanan Dios a primití si, des, des den e parti naturalesa ei, bo tin un edge fo'i ora bo ta biba den stad. Juist, Amen, esei mi sí, un ruman. Sí, diferensia. sí. Amen. Ei e Sí. Un kos ta diferensia. airu fresku. Tur eseinan bo tin mas tempu. Destre, e konan ku ta destrei no mente, no tei Sí. mas. Anto ora e Sí. Señor por prepará bo mas mihó, so ta asina el hasi ora ku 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 Moses tambe el hasi igual. El a hiba e Sí. desierto. Juan Bautista tambe ta na unda? Desierto. Enoch tambe ba fei seru bai bek. Tur, si bo mira Abraham, saka Abraham tambe na unda lei be. Si nos mira bon ta asina i Hesus tambe igualito. El a bai desierto. Esakinan puru puru ta un ehempel pa nos awe mi rumannan. Enemigo ta tur kaminda, pero ora nos ta bon prepará, en ta haña chèns ku nos. Sí, su chèns, juist. En ta, en ta bira, nos no ta bira presa fásil. Right? Prooi, nos ta bira e prooi p'e. Juist. Ke men di e, e, e chèns p'e overthrow bo, p'e, p'e tumba bo, ta, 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 ke men tin un pasa un poko mas trabou p'e logra su meta. Pasobra bo ta mihó, manera Adelaida a bisa, bo ta mihó prepará. Wak, ta p'esei, si mi ku un ehèmpel, bo ta bisa, okey, Por tabata bisa ok, kiko kampo tin di haber ku si mi adorá Satanas si òf no? Wak, por ehèmpel, airu, airu puru, airu puru ta bon pa bo kurpo, so e e ta bai hiba bo na asta tin un sanger limpi, anto e sanger limpi, sa kora bon, ta e airu ta drenta paden, oksígeno, sanger, kiko, anto ora ku e sanger limpi ei tambe ta flow den bo kurpa, Tambe bo por pensa mas helder. Right? Men kada un ta atribuí na e echo ku lo bo para pa mas fuerte si of no. Ke men no ta e kampo ta salba bo en si, pero si e ta edge, e tin un edge, pasobra bo ta mas, bo ta bo ta mas Nan bisa bo ta pensa mas helder, bo ta mas saludabel, bo ta mas menos distraí, bo tin, manera por ehempel, mi tabata wak un video, anto nan ta mustra ora bo kana den ciudad eh, anto nan a bai ku pa nan midi e señal, anto nan a bai ku un, un aparato ku ta midi señal, anto e aparato ta keda den kòrá, ta keda pita gewoon, pi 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 den kòrá, Anto e reinan di esin ki anto hopi be, nan ta mustra e hendenan ku ta bira malu. Doló i kabes, esun tin kiko, esun tin tòrnu, esun tin bol. Anto nan a bai wak na e logánan ku tin ménos señal di telefòn, wifi, kiko, radio señal. Anto e ideanan ora nan hasi komparashon, e hendenan ta mas, nan ta bira ménos malu, ku esnan ku tin kaminda tin ménos rayo ke konai, ku esnan ku ta biba kaminda tin ègt crowded, ke men di poblá ku rayo, wifi, telefòn, señal, kiko, radio, tram ta zona, kiko, drukte. Anto, E aire bo ta ta mira, shushi, Steve. sí, aire tambe ta shushi, huma, Anto bo ta mira e verschil, tin un verschil grandi entre e hende ku ta biba den, sea den stad poblá asina òf ku ta biba un tiki mas manera den un dòrp òf den un kampo. Dus nan a hasi investigashon, i nan bo ta mira bèrdat ku tur ta atribí na si mi por para, kon mi ta para pa Kristu. Ya eso hopi ben ta pensa, ay ta Bijbel gewoon mi ta lesa, that's it, ya, e djis e Bijbel. No, tin tur e konan ei, mi no ta kere Dios a inspira hermano White por nada ku tur e bukinan ei. I tampoko, ya, prome ku hermano White a nanse mes, Bijbel mes ta dunaba e prinsipio, mane Atalaya ku un par di ehemplo hoy, e ta naba e prinsipio. Pero hay tin momento bo tin cu bay desierto personalmente of aparta, kisas bo no ta den campo, pero kisas bo camber ta un desierto na e momento ey, caminda bo ta isola, bo ta aparta pa bo crecemento, pa bo contacto cu Dios, e ta necesario. Ok, ruman Natalie. Sí, ruman Natalie. E mic no ta habri, hermano. Ne wak ta kiko ta pasa. Ok, ke sa tanten mi ta kere of por isa la kana bai bin. Hermano kana bai bin. Ok, Sherwin. Of Soti, mi sa ta. Sí, Sherwin. Sí. E asunto ta Bo mic ta abri? di campo E asuntu ta ku ta Spiritu Santu tin ku bai ku bo. Ja. Ta asuntu di bo bai den kambio, kampo ta bin kambio. No. E Spiritu di Dios mester ta huntu ku bo, anto ora bo ta bai kampo. Sorry, Dios ta dirigí. Ja. Mi sa ku nos ta komprondé e kontraversio di bai kampo pa bo pa kambio bin, no. Kambio no ta bin. Sa kuantu hende bai kampo bira nervioso despues di tempu nan ta idea mas. Ke men Ja. e kos ta net kontrario. E spiritu di Dios mester den bo pa bai kampo ku bo. Ei mi a yega. Ma komprondé, ma komprondé. Si eigenlijk, bisa, el a wòrdu guiá pa e spiritu, anto e, e, ya, eigenlijk tur kos tin bai bou di guiansa di e Spiritu Santu. En bo baimentu mester ta huntu i ku su boluntat, so bo tin un sa no bo tin bai tambe. Bo sa kon bo tin bai, men bo mester wòrdu guiá pa e spiritu, pero atrobe e tin ventaha ora bo bai, E e ku tur eseinan, pero bèrdat meneer Sherwin ta bisa, e start, e foi bo komienso, e tin ku ta wòrdu guiá pa e spiritu sí. Ok. Steven, un hende ku Djis no un, tin djis un spiritu di Dios pregunta. nunka ta Para, skur pa bai mi kampo. tin, Oh, mi Oh, tin, sorry. mi tin Sorry, hermana sorry. Natalie promé. Sorry, sí, sí, dal bai, Sí. dal bai. Sí, um, mi ta tei, pero solamente m'a primi algo robes. Sí. Um, ta kere bisa ku esaki ta djis un tiki terug. Um, Satanas a a tumba um, Hesus abou. Um, pasobra Señor a Hesus tabata den komunion ku su Tata preparando. Mm. Um, ma el a hiba mi na Esau. Esau tabatin hamber, anto e tabata kansá. Anto esei a pone ku el a skohe pa e tayó di bonchi, anto el a eigenlijk bende e papel ku tabata importante pa komo heredero. Loke ku mi ke bisa ta ku ora ku bo ta kansá tambe bo ta hasi e skohonan korekto. Tambe ora ku nos tin hamber bo ta bira man, bo por bira man kome kal. Pero kaminda mi ke yega ta e leinan di salud ta importante pa tene kuenta ku nan. Mi ta bai mas aleu pa obedesé nan, esei ta debilitá nos. Anto anto asina enemigo tin ventaha riba nos. Meskos di salud, leinan ku Señor a duna nos, nan ta un kurá pa nos, un protekshon. Ku nos no tene na nan, nos no por wòrdu protehá, nos ta nos mes vulnerabel pa wòrdu bashá abou. Juist. Ok. No, Danki. tremendo, tremendo. Sí, juist. Pasobra mi a bisa tin un edge, e tin, e tin, wak kada kos ku Dios bisa, bo no por skepe òf lag'é afó. Bo komprendé? Pero Dios ta kuminsá ku nos kaminda nos ta. Right? So, laga nos bisa mayoria di nos no ta den kampo, un voorbeeld. Eso significa ku, ah no, ta te ora mi yega kampo òf ta dia mi yega kampo, te ora e obra ta kuminsá. No, e obra ta kuminsá fe awoki. Ta wanneer loke Dios Amén. no por kaba di Amén. desaroyá awoki, E ta hasi na ta kuminsá, kampo. Amén. sí, e ta kuminsá awoki sí. Pasobra si e no kuminsá awoki, entonces esei ta e, e, e parti robes, ora nos pensa ku ta ora taya, te ora e kos ta kuminsá, no, e kos ta kuminsá awoki. No, manera, tur loke Dios naba awoki, tap, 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 tur nos tin ku tuma, apresiá, gara, ten na dje, pasobra ora nos ta aya nos ta sigui dal mas stap. Un trape ta, no bo bula bai na dies piso, bo tin kuminsá na piso un, piso dos, piso tres, pa bo yega na di dies. Ok, Dalis, mira Dalis tambe su mai kabra un ora. Despues nos bai bek atrobe na Mateo kuater ocho, so tin mas Ekstrakto ku nos tin ku saka bo dje. Dalis? Unda Dalis a kore bai? Sí. No, mi mai ta será, ta awor ku mi ta papia ku bo. No, tabata ta kla kaba for dje ora. Ah, ok. Sí. Steven, Bon mi por a danki. bisa algo. Steven, mi Sí. por a bisa algo. Sí. Bo sa mi ruman, kampo, ora nos ta bai kampo tambe nos tin ku wak ki parti di kampo nos ta bai. So tin kampo hopi distraktivo tambe p'e mente. Manera mi ehèmpel ku mi tabata tin ku Solange. Esei ta un kampo berdadero pa Steven laat mi bisa bo m'a pèrdè asta peso ora mi ta ta sika Solange. No ku bo no por kome saludable kaminda bo ta, pero mi ta kue mi ehèmpel. Mi tur hende mi ta traha, mi tin mi ta traha warda tambe. Mi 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 ritmo di drumi ta helemaal bruhá. Ora bo yega kas manera e ruman ke Nathalie kaba bisa ei ku bo ta kansá, bo ta bira kome kiko ta. Tin bia bo ta hasi orashon na soño, bo ta kai den soño. Pasobra e bida, e bida di siudat tin bo bida asina pisá ku e ta stroba bo tin e tempu manera Señor ke pa e tempu pa nos tin p'e. Mi ta papia di mi personal, eh. Anto, anto mi ta mira ku e eksperensia ku mi tin na kampo di San Domingo, kampo di Venezuela, ta un diferente diferensia hopi grandi. Ta p'esei bayendo kampo tambe nos mester wak na unda nos ta bai tambe. I esei ta un gran parti pa yuda nos manera bo tama bisa Steven ku e komementu, e pro salú, pasobra esei ta yuda e mente, e sanger, tur kos pa nos por komprendé. Nos por laga di ta e e e e yu ku Señor ke pa nos ta ora nos ta den suidat. Pero si nos kuminsá prepará e mente, si nos kuminsá studia, si nos ta komprondé e propósito di bai menti kampo, anto mi ta kere ku no hende ku ta sali for e suidat ta bai ku e mente mi ta bai pa bai skonde. Akontrali, e karakter ku mi tien ke ku Señor tin ku kabi forma, kita tur e deugnan, puli mi manera mester ta, Señor saka mi bo hiba mi. Paso aki bèrdat mi tempu no ta adekuado pa bo hasi lokual e obra ku bo ke pa bo hasi den mi. Mi ta papia pa ami personal paso ami ainda mi no ta na kampo. Pero mi ta den proseso si paso mi sa ku te esei ta hiba mi e manera i e karakter forma mi manera mi Tata Selestial ke pa mi ta. Shona mi ta papia pa mi en persona. Juist, juist. Esei No, e mi tin, ker a e tin bisa. echonan. Entonces, tambe tin ora kaminda bo ta biba tambe, bo, e pais ku bo ta biba. Tur eseinan tin invloed eigenlijk. So, tin ora mi wak, por ehempel, mi ta wak, laat mi bisa bo wak New York. Right? Bo, bo kue New York un rato, bo mira kon druk e stad ei ta. E men druk, konstant druk. Anto bo ta bisa un hende ku ta traha den, bibi den. Want druk bo ta. E bo ta dje druk ke men bo mente no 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 ta para un rato ketu mane mester ta. Hopi druk. Anto, Exactamente. wak, nos bisa mane bo kue Kòrsou kompará ku Hulanda. Kòrsou ta bisa e tòg ta mas rustig den un sentido di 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 e pressure ku tin riba bo kompará fe fe akinan. Ke men kada pais ta otro pero tur ta bay hiba bo bek na e bida di kampo tòg ta ei bo tin ku kana bay yega al final òf e e setting di kampo. E ta yuda si e ta yuda souiso mi ta kere i mi ta mira tambe ku e e mai e mente ta otro. Imagina bo tur dia karta ta bin kai, but, kiko, koi paga, ta kiko, koriente subi, ki esaki. Manda masha karta mi ta keda kai. Pero Steve, no esei so, no esei so. Si bo wak un dia tin bintikuater ora. Ya. Un dia tin bintikuater ora, ocho ora laga bisa si nos ta drumi. Ocho ora pa trabou, kuantu nos tin kaba ei? Dieseis ora. E ocho ora ku ta sobra, ey, bo tin bo afspraknan, bo tin bo sita, bo tin bai dòkter. Kuantu ora nos ta sobra pa sirbi Señor? Anto e bida di kampo bo ta liber. Juist. Bo tin ku atendé kuné. Ke men e ora ku ami ta papia di mi persona atrobe ku mi tin pa Dios ta poko. Ta ora mi sali fe den bida aki kompleto ku trabou, ku tur kosnan, e ora mi tin e mas tempu manera Dios ta rekerí. I si nos mir'é, nos por hasié den nos análisis den nos mes bida personal. Pues no mi ta papia esnan ku ta esnan ku ta tranto. E tempu ta poko, e tempu no ta manera mester ta. Anyway, te aki m'a keda. Te. Ora, pero e ora ei nos ta bai kue dal, despues nos ta bai bek na Mateo kuater. Sí? Sí, Dale. um, Danki pa e chèns. Mi kier a ilustrá loke ku ruman Zulenda a kaba e papia di trahamentu warda anto ke e komementu. Mi tambe ta traha warda. En bèrdat e orarionan ta diferensiá. Mi tamba lucha hopi den Babilonia. Ke komementu ei Dios a yuda mi kuné. Anto ora ku m'a kombertí, ya mi ta tin e parti kaba, pero simplemente mi mester a haña yudansa pa refors'é, ku m'a siña mas over di dje, Spiritu Santu ku guiansa di Dios pa mi keda mantené. Ora ku mi tin hamber, Ya, semper mi a bisa te loke ku mi tin den fishidèl te te ta bai boka. Anto di mes bo no ta haña e kosnan kontrali den mi fishidèl pa mi kome fásil. Anto foral awor ta ora e ta sali mi tin un sali bai busk'é pa mi desvia. Pero e no tan fásil pasobra enan mi ta praktiká e temperansia. Ke men e ta un bida fásil ora bo ta traha warda. Ke meta un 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 bida ma ma masha duru mes pa bo wanta e hamber. Anto awoki ku nos ta papia semper temperansa mi mira ku Señor ta nos tin ku kome healthy pa prepará nos mente ku tur eseinan e ta keda un lucha bèrdat pasobra bo tin ku kuminsá fe awoki pero bo yega e kaminda di kampo. Anto si bo no praktiká e kaminda bo tin e bòshi ku e kome nan, anto ora bo yega den kampo ta kon lo bai ta. Ke men fe awoki bo mester praktiká Ami ke ku yudansa Spiritu Santu ta yuda mi ku temperansia pa mi por wanta ku no kome muchu kos, pasobra ami ta un hende ku ta yena masha lihe mes, pero apesar ku ta e kosnan healthy pero tòg yuda kontrolá, yuda mi kontrolá mi mente tur dia den orashon pa pa mi no kai. E no ta un bida fásil pero ya e ta konta pa nos tur. Anto ta p'esei ta importante bèrdat ku bo ku yudansa bini bo transformá pa den bo fishidèl bo no tin e kosnan ku ku por pone bo kai, anto tambe pa bo no sali bai busk'el. So tin ora mi tambe ta kai den tentashon, mi ta bisa no awor aki anto tin bia nos ta hasi orashon riba kos ku no ta bon, Kaminda nos ta hinkando un kos ku ta e kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, anto mi ke hasi orashon pa e kos kaminda Spiritu Santu a bisa mi ke no ta bon, pero tòg mi ta mustr'é ku mi ke kome un tiki di dje. Anto tur eseinan mi ta bezig ta ta train, no bai pidi orashon riba un kos ku bo ta sa ku ta malu pa bo salú, anto pa bo komel tòg. Esei mi ker a añadí. Juist, danki, danki Ron. Ami djis es un pida. Esei ta bai p'e otro dos manan, Ishma. Djis pa mi por, pa nos por trek bai bek di e tema promé ku nos rond af. E ta bisa, hopi importante eh. E ta bisa kinanan riba pantaya nos por lese, la mi highlight e, ya ruman ta wak unda mi ta. E ta bisa, Mighty issues of for the world were at stake in the conflict. Ke men di, sí, problemanan, asuntonan grandi di e mundo aki tabata ta na, nan a bisa na, na, ya, at stake. Bo mende? Den, den, ya, at stake den e conflicto entre e prins di, di luz ku e lider di e reino aki di Satanas, di di skuridat. E ta bisa despues di tenta hende na peka, Satanas a claim ku e mundu aki ta di dje. El a pone su mes komo prins di e mundu aki, having confirmed To his own nature, the father and the mother of our race. Sí, dus el a claim ku wak ta ami ta e doño di mundu. Right? Ta ami ta e, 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 laat ons bisa, sí, ke men di ami ta e mama ku e tata di e rasa aki. He thought to establish her, her, his empire. Dus e rei, el a pensa di establesé su imperio akinanan, el a deklará ku hende a skohe e pa ta e nan soberano, through his control of men, dor di su control, dor di, dor di control di hende, e tabatin dominio riba e mundu. Pero wak awo, Christ had come to disprove Satan's claim. Mira ei, dus ke men Hesus a bin pa resistí awor, disprove, desaprobá e ko ke ta claim ei, e ko ke ta kere ei, as the Son of Man, Christ will stand loyal to God. No mene? Komo Yu di hende lo bin para leal na Dios. Thus it will would be shown that Satan had not gained complete control of of the human race. Dus esei a mustra ku Satanas no ta tin dominio total ainda riba e ras humano, and that this claim to the world was false, ke men di e claim aki el a tin riba e mundu eigenlijk no ta no ta no ta bèrdat, e ta falsu, si ainda e no a haña e total e e control total. Si el a haña esu, si el a haña e control total. Pero e ta bisa, all who desire deliverance from his power would be set free. Esei ta esei ta un bon promesa, bunita promesa. Tur hende ku ke haña liberashon di e poder aki di dje, di Satanas, lo por ta liber. The dominion that Adam had lost through sin would be recovered. Ki tremendo esaki ta. Men e ko ku Adam a pèrdè dor di piká, Dios, ke men Hesus a regain, el a gana esei bèk dor di obedensia na su Tata. Hopi tremendo den kurpa, eh. E manera di bisa el a, el a, kua ta bisa e Romano ocho tres? El a kondená piká den karni. Ok, hermana Ishma, Ishma mi trèk bèk, bèk bai n'e tema. Hermana Ishma, asina nos ta bai. Ta djis mi kier a pone un pida djerbei di e baimenti kampo. Steven, nos ta kòrda kon di den pandemia ora tur trafikonan mester a para ketu. Kesa ta na China nan a mustra kon e hendenan ta kana ku mondlap kaba masha tin dor di e e e e kon bo ta mira blanku blanku ta di tur e trafikashon di di vehikulonan eseinan. Anto den pandemia kon kaya a bira limpi limpi. Nan a mi e ora nan a bin realisa no ta kuan kon e luga ta asina di pak ku e e huma na e hende kuantu hende ta bira malu na nan pulmon E dor di smog, e e smog. aha si anto asta bestianan a reakshoná tabata bin for di mondi drenta stat e mende e bida a kambia bo ta mira ke bida a kambia E bisa ta bisa ta bèrdat ta importante bèrdat ku hende tin ki sali for di e stat nei pasobra e stat nei sin ta bai kambia ta dia pa dia nan ta bira mas poblá anto mas e intoksiká e ta bira. Juist, juist. Pero no lubidá, no lubidá, esei ta bon, hermana Ishma. No lubidá, diabel ta bes ta ribolte kon nan, pasobra ora ku e yunan di Dios realisá ku ta kampo nan tin ku bai, e pasobra wak ora pone e enemigu, un bes ku nos ta bai mir'é, promé ku nos sera, nos ta bai mir'é ku e Beibel ta bisa nos, e spiritu di profesia ta bisa nos, e chabelito aki ta studia, e ta studia profesia. Keme e no ta ignora, wak nos por ta ignorante di profesia. Nos por lesa un ko keda sin apset'é. Pero e si ta kere tur loke ta pará skibí, so Dios a inspir'é i Dios a bis'é i ta asina e ta. Ke men, si e enemigo ta mira, Hepa, awoki si e yunan tin bai kampo, ta tempu riba den profesia. Kiko ta hasi awor? E Awor ta ke debe ser sere kontrali. porta. E ta sere porta di biaha pa sali pa bai kampo. Esei e ta hasi. Si bo No Ta es mete tra eiso. riba dje, ta tra No es, riba kampo. Mira sí, tur pero hende no bek. es, no es eiso. Awor ke el a trese kampo siudat. Bo komprende? Dus awor aki si nos wak bon e ta papia di 15 minute city. E ta papia di manera Ishma bisa bo ei ta huma ku e kone den siudat. No, awor aki ta papia di vehíkulo di koriente, di mes souiso nos tin kaba, masha outo di koriente mes. Green kiko, green esaya, e ke men tur kos ta birando green pa ba CO2 ku kiko ku Ay tòrno. Dios. Men e ora ei e ke hasi di e siudat un kampo, un style, Ku bo ta bisa ok no tin tantu polushon, no tin kiko, no tin torno, kam, bo mira e climate change, kuido di medio ambiente, dus e ke mantené, esei ta e punto, e ke mantené kòntròl. Right? Esei ta tur e kos. Wak, ta, nos tin ku komprondé ku bèrdat e, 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 laat mi bisa, e tirania t'ei, bèrdat, e jesuita, e papado, tur e, e hendenan ei t'ei, pero esnan, esun ku ta kontrolá nan ta e enemigu. E enemigu ta usa nan pa su plan. So ora bon e e e e laat ons bisa tur e jesuita, e e e papado, ku tur esei ta hendenan ta. Tur e hende ta hende ku si nan para ketu bo ta tene por ehempel riba bo ta mira ex jesuita. Pasobra e tabata un jesuita pero el a el a el a kombertí. Ke men por. Amen. Solamente e hende ta bou di dominio ta p'esei nos a wòrdu yamá, foral e pueblo aki, adventista, nos a wòrdu yamá pa proklamá e bèrdatnan aki, e mensahe di e tres angel, pa saka hende for e skuridat. Ken bo por gana un jesuita, nos bisa, pa pa ku ku ta ku tambe ta trapa Satanas ku e mensahe ku ta poderoso ei pa Kristu. Ke men ta hopi kos ta posibel, rumannan, den nòmber di Hesus, atraves di su evangelio. Anto p'esei mester e enemigu ta buta ku ei, no, no prediká e mensahe. No predik'é, ta wanta e protestantismo berdadero, paso si e wòrdu proklamá e ta trese lus no. Anto e ta un prens di skuridat, dus bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta kibra su reino no. Keme e su trabou ta mantené hende den skuridat. Anto Dios a yama nos pa hiba lus na e mundu. P'esei di boso ta e lus di mundu. Ok, hermano Sotis, despues mi ta bai sigui resa e otro pida. Steven, bo ta strob'é, bo ta strob'é so, Steven. Sí. Hable? Sí, papia numa. Ah, en Steven tin ku sigui? No, no, papia numa, eh, mi sa si ta pregunta of observacion, dal bai numa hermana, a mi ta sigui despues ku hermana kaba. Dal bai pa mi stroba bo. No, no, dal bai, dal bai. No, ta bon, ta bon. Ok. Um, sí, pa nos por cana, yega un beki pa nos por rond af. E ta bisa asin ke, since the announcement to the serpent in Eden, wak, djis, djis wak e pidi aki hopi bon. Tomen fuera e ora ku e serpiente, esta diabel, a tende fo'i di Eden, Génesis tres diesinku, ku tabata un, ya, sí, un profesia, Ora el a tende ku e lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, entre su desendientenan, esun di dje, e ta bisa bo ku nan Satan had known that he did not hold absolute sway over the world, ke men e no ta tin un gara total riba e mundu, so hey, tin un profesia akinan. Bo komprende? Anto e enemigu no a drumi laga e profesia kumpli. Anto hopi be bo ta tende hende entre nos ta bisa, Ai, pero ta profesia. E tin ku sosodé tòg. Ta profesia ta bisa tòg, nos un pa hasi nada. Asina e ta bisa tòg? Laga e ko bai, ki bo ta preokupá bo kabes? Bo no pa hasi nada ke ko ei. Dios mes ta handle, bo wak bo. E enemigu sí, e sí ta preokupá ku e kos. Pasobra wak e ta hasi, ora e profesia sali di parti di Dios, ku lo bin un enemistat, enemigu sí a studi'é, e sí a aktua. Pasobra e ta bisa, There was, there, there was seen in man the working of a power that withstood his dominion. Ke men di, atraves di hende bo, tin un poder awo ku ta bai para kontra su dominio. Nan ta bisa, With intense interest he watched the sacrifice offered by Adam and his sons. Ke men a keda wak e koi basilá riba e sakrifisio, e ta bisa, No, wanta, kiko e koki? Ma wanneer el a bai studi'é, so e ke sa ta kiko e sakrifisio ta, gewoon un símbolo, gewoon un, mi bisa ku ei, ya, ta gewoon un rito e ta, kiko e koi ta? Anto el a bisa, In these ceremonies he discerned a symbol of communion between earth and heaven. Ma mir'é, dus ora el a analisá e sakrifisionan, e di, Wanta, E koki, kora bon, so el a claim dominio total riba hende. Adam ta di dje, Eva di dje, tur yu ku nanse ta di dje. Pero e di wanta, tin un kos ku ta tòg por saka hende fo'i su gara. Right? Anto el a mira ku ta kiko? Sí, el a mira kiko ta dor di e e e e sakrifisio aki ku ta tuma lugá, hende tin komunion ku shelu, apesar ku piká drenta. Anto e bisa, He set himself to intercept his communion. Dus awor e ke kibra e komunion aki. Anto e bisa, and misinterpret the the rites. Ke men e e ritonan el a kuminsá malinterpretá òf, a mi bisa asin, el a kuminsá Of laat mi pone den den un otro palabra mas fácil, el a kuminsá hasi nan djis un forma. El a kuminsá kita e nifikashon di e sakrifisionan pa e hende no komprondé dikon Dios a hasi koi. Right? Anto yori e hende por keda den su gara. Anto ta bisa, and misinterpret the rites that point to to the Savior. Men were led to fear God, one who delighted in in their destruction. Ok, ansi, esei tambe el a hasi, ke men el a laga hende mira ku, hey, no, e koki ta gewoon e rabia di Dios. No, nee, hende mester hende mester hasi sakrifisio pa evitá gewoon e rabia di Dios. Ma e e e kos ta pèrdè e signifikashon ku e e sakrifisionan no ta djis òf ta eigentlik pa evitá rabia di Dios, pero sino mas bien e sakrifisio ta mustra e amor di Dios. Bo a ke? Nan ta bisa the sacrifice that should have revealed His love. Tuma e sacrificionan cu mester a revela e amor di Dios were offered only to appease his wrath. Bo a mira ei? A wordo ofrece solamente pa dus pa plakia e rabia di Dios. E ta bisa Satan excited the evil passion of man. Awor, di otro banda, te men di el a cue e significado di e sacrificio cambi'e. Laga hende kere ku e sakrifisio di djis pa plakia e rabia di Dios, anto di otro banda el a traha pa lanta e maldat den hende. Anto el a bisa, In order to fasten his rule upon them, pa e por, e por, e por, e por gara nan. When God's right, sorry, when God's written word was given, anto skucha bon, ora ku e palabra skibí di Dios a wòrdu duná, E ta bisa, Satan studied the prophecies, Satanas a studia e profesianan, of the Savior's advent. El a studia wak, ok, paso e e sakrifisionan aki, e ta apuntá e ora ei, Génesis tres diesinku, na un ku ta bini pa bin hasi guera ku mi. Dus el a studia e e profesianan. E ta bisa from generation to generation he worked to blind. Dus di generashon pa generashon el a traha pa siega mente dje hendenan na e profesianan aki that they might reject Christ at his coming. Bo a mira kon e hòmber chikí aki ta traha? Pa ora Hesus bin mes nan no a apsit'é. Ke men ruman e hende e e e ser aki no ta e e tin un agenda hopi cruel. Ta mir'é? Ke nos no por drumi den e kòke. Entonces p'esei ta sumamente peligroso, ami ta bisa hopi be, e pensamentu di ai ta profesia ta, e tin ku kumpli tòg, e koe ta dje enemigu e ta. Mi a bisa na varios ocasion, e coi, e pensamente ei ta e enemigo a bin cune. Berdad, profecia ta, berdad, e tin cu cumpli, pero nos no por sinta laga e cumpli. Nos mester ta parti di e, di, di, di e, e ehercito di Dios cu ta traha. Ata, ata, ata hermano bay ta bisa un caminda toch na diesocho ochenta i ocho cu, el a bisa cu A.T. Jones a protestá kontra di di e Sunday Law e kò bin para. Anto el a bisa, nos no por sinta ketu, nos tin ku protestá. E hermano White a bisa, dus e pensamentu di ku, ah, ta profesia ta, paki bo ta wòri bo kabes, e e e no ta bin di shelu. Pasobra Satanas mi no a sinta gewoon bisa, ai, ta profesia ta, Hesus tin ku bin tòg bin machiká mi kabes. Like e bini un ose tin ku sosodé tòg. No. E bisa asina i el a studi'é. pa e wak kon e ta traha kontra dje profesia. Anto nos tin ku studi'é pa wak kon nos ta traha pro, den e banda pro, esta di e banda di yuda hende komprondé e kos. Ok, hermana Glenda, bo nos por kana yega na final. Sí, pregunta chikitu dor di loke ruman ta papia. Ja. Manera si Steven bo ta mira bon unda pa bo kana, bo sa unda pa bo kana pero bo no kier kana. Anto e ora ei ami tin ku mira e parti aki kamin ku Hesus a bisa su profesia na den Juan nuebe treinta i nuebe, el a bisa asina aki, Pa huisio mi a bin den e mundu aki pa esnan ku no ta mira, Por esnan mira. pa tene si tene siegu, por mira i es pa esnan ku no esnan ku ta mira bira siegu. Ke men di Paso mi kier awor aki tambe bon por bisa ah e hende no ta mira p'esei e ta hasi asina unda tur bia ta asina paso tin hende ku ta mira sin embargo tog nan a skohe pa bira siegu. Tambe tambe. Awor mi ke puntra bo si bo wak e profesia aki e ta van toepassing segun mi awor aki si no mira tin hende ku ta supose di ta mira manera e satanas tambe a mira Pero e no kier, anto ta p'esei nan ta keda den nan siegudat bira mas siegu, i tin hende ku no ta mira ku ta inosente, ku si ta obedesé, ta buska pa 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 komprendé, e ta mira, asina e ta. Tambe. Awel, Tambe. duna mi otro parti, pasobra mi mi ta interesá Sí, sí, den e otro tambe. parti. Eigenlijk, ja, dikon mi ta bisa tambe, pasobra manera hermano ta bisa, tin hende ta mira, pero na un dado momento a stòp di mira. Dus den otro palabra, nan a pèrdè Hesus fo'i bista. Ku esei a pone ku nan a stòp di mira. Right? Pasobra si bo wak bon, Por ehèmpel, den e papiando meskos e ora di ke tu bai, Mateo kuater, ocho te ku diesun, kiko es es diabel kier a usa pa Hesus ta i mira? Ku kiko e kier a tapa su bista? Ku kiko e kier a siega su bista for riba e mishon? No mir'é? Kosnan di mundu, manera Sandra ta bisa, ke men di e kier a usa e rikesanan dje mundu pa siega pa pa hiba Hesus na bira siegu. Ma mir'é anto wak ta mesun kos, mi no mi no ta kòrda unda mi a les'é, pero e ta bisa ku Satanas, mi ta kòrda si ta evento del ultimo dia, un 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 ota konflikto, mi no ta kòrda awor. Kon tal, e ta bisa ku diabel ta bai den ultimo tempu ofresé trabou, salarisverhoging, hermano bai ta bis'é, salarisverhoging, puesto, Ke men yen kos. Ken ora bo kere ku ey no, bo sa ki ta pasa, mi ta, mi ta, un voorbeeld hè, si bo, si, si bo ta na traha un, den un hotel, bo ta bisa, ay no, mi ta kere mi ta sirbi mesa gewoon so. Mi no ke ta manager mas, yen, yen, ah, yen, yen kos riba kabe, mi ke gewoon tin un trabou mas rustig, pa mi por sirbi Dios. Dan bo ta haña un salaris furou, dòbel bo salaris. Ki bo ta hasi awor? Ke hubo? Bo wak Dus, e enemigo ta bai ofresé kos. Anto, anto laat mi, laat mi bai n'e pidi, komo ku ya, so mi ta tin e, mi ta tin e pa kue promé ku mi sera. E parti ku Glenda bin kuné aki ta nèt, i nan mi kere yega promé ku mi sera. Boso ta bisa, nan wak si mi pon e aki den nan. So e ta aki den tambe. Laat mi bula esaki, ma mi wak ku mi por yeg'é. Wara, wara, mi bula esaki. Ah no, aki nan e ta, wara, wara. Kisas aki den e ta. Si, laga mi kue aki den, esaki ta na spañó. Aki den e ta. Asina ta komentario bíbliko shete A. Di hermano White, e ta bisa, Satanas a pidi e Salbador ku e por rindi na su outoridat, primitiendo ku si e hasi, si lo hasia, los reinos de, si, si e hasia e reino di e mundunan lo ta di dje, este, este, e ta bira di Hesus. Presentó ante Cristo el éxito ke el, ke men el a presentá dilanti Hesus e éxito ku e a alkansá den e mundu. Anto ke por dun'é na dje. Anto ta bisa, I el enumeró los. principados y los potestades que estaban sometidos a él. El a menciona, el a, dus el a numera, dus el a mustra cuanto cu e tin, cuanto cu ta somete na dje, dus e por duna na esun cu e ke. Declaró que él había hecho lo que no había podido hacer la ley de Jehová. Mire, dus el a logra algo, mire que Dios, e ley di Dios, si bo tene na dje, bon poñe. Pero Jesús le dijo, Vete, Satanás, porque escrito está, Al Señor tu Dios adorarás y él, y él solo servirás. Esto fue para Cristo exactamente lo que la Biblia declara que es, una tentación. El tentador presentó delante de sus ojos los reinos de este mundo, tal como Satanás los veía. Tenía mucha grandeza exterior, pero Cristo lo veía desde un aspecto diferente, como eran dominios terrenales bajo el poder de un tirano. Vio a la humanidad llena de dolor y sufrimiento bajo el poder opresivo de Satanás. Contempló la tierra, ¿ok? Contaminada por el odio, la venganza, la maldad, la concupiscencia y el asesinato. Vio espíritus de demonio posesionados de los cuerpos y las almas de los hombres. Den e kuadro el a bis'é, Bai fo'i mi, ok? Pasobra el a, el a mira kon nan manera nan ta. Mira, e enemigo ta laga bo mir'é komo great, heavy, bo haña koi, bo haña hopi kos, bo lo bo ta felis, etcetera. Pero Hesus a mira e engaño di e koi. Era bon, ta komo hende ta bringa Satanas, eh, komo e ser humano, ke men sin usando niun poder divino. Bo manera anto, ata ki bounan, nee wak, anto pidi ki ta hopi bon. Hesus dijo el astuto enemigo, el a bisa e enemigo astuto, Bai, Satanas, pasobra ta para skibí, Señor Dios bo ta adorá i E so bo ta sirbi. I Satanas le había pedido a Cristo ke demostrará ke era el Hijo de Dios. El a pidi Cristo pa e por demostr'é ku te ta Yu di Dios i se vio obligado a obedecer. I el a e tabata obligá na obedesé, fue rechasado i silensiado. No tenia poder para capacitar para resistir, sorry, no tenia poder que lo capacitará para resistir el indiscutible rechazo. Fue obligado sin mas palabras a desistir instantáneamente a dejar el Redentor del mundo. Ke men bai, de otro palabra Hesus a bis'é, bai ku bo konan, mi no tin mester bo konan engañoso. Wak, e konan di e mundo aki ta engañoso nan ta. Eigen nan no ta hasi nos felis, nan no tin felisidat den nan, nan ta bashí. Gewoon kos pa blai nos bista, pero nan no tin nada. E felisidat nos tin den Hesus realmente. Laga nos kue, mi ta bai terminá ku Santiago kuater, versíkulo shete te ku dies. Nos ta bai einan? Santiago kuater, nos ta bai terminá einan. Nos ta mira Hesus a resistí e enemigu. No ta un oferta. Mi ta kòrda manera ta tin un artista di, un artista, tantu nos a bai Santiago kuater, ta tin un artista di ora ku el a kwet, ora ku el a, e di no, e ta bai sirbi Cristo, right, e ta bai sirbi Cristo, anto e ta bai sali for di e industria di músika, e di El aña el a canta su lastu concierto, so ta un artista di reggaeton, el a dal su lastu concierto, pero despues e di, mi ta acorda si ta el aña un oferta di un miyon o ta dos miyon e tabata ta, mi ta acorda cu ta un o ta dos miyon. Anto el aña e oferta ey, anto nan a bis'é ke hubo? Dos mi, mi ta acorda si ta un o ta dos miyon, laat mi coge un miyon awor. Un miyon cash nan a bin kuné p'e. Habre koe su dilanti plaka cash efectivo un miyon ki bo ta hasi? E di el a rechas'é. E di wak e no ta fácil si. Hone, pero el a mira hopi sèn den su bida. E di no ta fásil. E di si bo no e koi, e di hopi hende por para bisa yen ku awoki ku nan ta ninga e koi, pero ora bo mira e plaka bo dilanti en efektivo, bo ta kere bo ta ninga e koi fásil bo bisa no? E di bo no ta bisa no fásil no. Mi ta kòrda un otro un otro artista Steven, bo ta papia di Daddy Yankee? Sí. Ah, paso Anto el a haña un ataka tambe, el a hasi un promesa tambe. Anto e sí. promesa ei, ora el a haña oferta di e plaka ei, el a pensa dos, tres be. Sí. Sí. Mi no ta, mi sa si hermana ta kòrda ku ta un o ta dos miyon, pero mi no ta kòrda awor aki. Pero ta kuenta e miyon sí. Anto ta tin un otro, un un amigu di dje mes, ku tambe ta kanta reggaeton. Anto mi ta, mi a wak un pida short di dje, anto e di sinti hopi hende ta papia hopi kos. E gai ta bisa esei ta ta, ku e mi amigu di dje? No, no, segun mi ta Nicky, Nicky Jam. Anto, no, dat, no, si, kisa Nicky Jam. Kon tal, E di esei ki hopi hende ta papia hopi kos, pero ora bo haña e oferta bo ta sa kuantu ora tin. Awor manera esei di ta hopi sèn ta drai den e kòki, hopi plaka. Anto ki mi ke bisa ke koi? Ku ta esei ta loke loke Hesus a hañ'é kuné. Right? Pero el a skohe pobresa, Bijbel ta bisa, en komparashon fe loke enemigo a bin ofresé. Anto, awe por tabata bisa, ya, ta dor ku ta Hesus el a para pa e oferta. So, ya, Hesus ta doño di mundu, te a krea, dus souiso e ta bay ningu'e, no? Pero awe, Santiago 4, 7, e menko di Hesus ta konta pa nos. Boso ta bisa den versíkulo 7, P'esei, someté boso na Dios. Resistí Diabel, i e lo hui for di boso. Satanas a hui for di Hesus? Sí. Hesus a someté na su Tata? Sí. Satanas a hui? Sí. Ta p'esei ta bisa den versíkulo 7, papiando na, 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 laga nos bisa, N'e pueblo di Dios, Someté boso na Dios, resistí diabel, e lo hui for di boso, hala serka Dios i e lo hala serka boso, limpia boso mannan, boso pekadornan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dòbel. Sea afligí i lamentá i yora, laga boso harimentu kambia den yoramentu i boso goso den tristesa. Versíkulo dies, Humiyá boso mes den presensia di Señor i E lo halsa boso. El a halsa Hesus den Mateo 4, versíkulo 11, klaro. Boso ta bisa, I ora ei diabel a lag'é, Mateo 4, 11, i mira, angelnan a bin i a sirbié. Na mira e forma ku shelu als'é, el a resistí diabel dor di dor di bis'é ta pará skibí. Na mir'é? Dus bon bo bringa ku diabel so bon ta mir'é. Bon sa na unda e ta, bo ta tira moketa den bashí, e ta pasa bo tras dal bo wanta, bon sa mes. P'esei bo no por resistié den forsa di hende, bo por resistié pa medio dje poder di ta pará skibí. Alright. Pensamentunan ku a keda atras, opservashonnan, anto e ora ei nos ta bai klausurá. Steven, Awe ami ta yama Dios danki p'e Spiritu Santu ku el a manda ku ta kompañá nos ku ora ku nos haña nos ku sierto konan asina ei, e ta spièrta nos, bisa nos tende kuidou. Anto awe segun ruman ta papia mi ta bisa si nos ta haña e kosnan ei den chikitu nos ta haña nan si. Anto bo ta wak kòrda riba Hudas pa 30 moneda su kurason ta putrí si kaba pero el a di plata el a el a traishoná Hesus. Anto e ora ei mi ta bisa ku Ora ku e un kos malu bin, pasobra e ta Satanas ta bin, eh. E ta, e ta bringa nos tur ora. Anto ora ku e bini, bijvoorbeeld si ta plata, si ta por ta bo tin mester of so, anto e ora ei bo tin ku kòrda, no, pero mi por konfia Hesus. Anto e asuntu ta asina aki, bo ta, e Spiritu Santu ta trese. Un tristesa den bo kurason kaminda ta bisa bo, Imaginá bo no ku mi kai den e trampa aki. E duele di ta semper for di Hesus apartá, e duele di ku bo a desagrad'é. Bo spiritu no ta un spiritu mas ku ta gusta e kosnan aki. E spiritu ku bo a haña aki ta un spiritu, e Spiritu Santu ku ta kompañá bo. E no ta E no, e no ta sinti su mes felis ke kon aki. Pri, e ta preferá sufri i, i no bai eens ku, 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 ku inhustisia. Asina e ta. Ta e spiritu ku nos a haña, pero nos tin ku tene na dje. Juist. Asina mes. Asina mes. Mi rumannan stimá, danki hermana Glenda. Ya, e ehempel di Hesus mester ta nos, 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 ya, Hesus ta nos ehempel. Su forma ku el a vense enemigu mester ta e forma, esei ta un voorbeeld ku nos por vense awe den e mesun setting. Nos por vense awe. Anto ya, nos ta mira awe sinki gewoon ku enemigu ke adorashon, Dios ta yama na un adorashon berdadero, pa adorá E komo Kreador i no e kreatura, manera Romano unu ta ponele, sino nos mester adorá adorá e Kreador. Esaki ta e evangelio, parti dje evangelio ku nos tin ku hiba na e mundu. Ya, mi no por bay sigui lesa mas punto awoki, pero den e parti deseado e ta splica claramente con Hesus ta trata di habri wowo di e hendenan, Satanas ta cerando nan wowo. E ta un guera ke men, e ta imagina bo mi ruman, ke men Hesus tratando pa habri wowo, enemigo trahando pa cera wowo dje hendenan. Hesus a trata di habri nan komprendementu, enemigu ta trata na sera nan entendimentu. Ke men ta p'esei bo ta bisa wak, p'esei awe nos nos tin ku wak, apesar di tur kos nos tin ku stima, nos tin ku stima otro. Right? Apesar ku un hende su kabes ta duru òf nos kabes ta duru òf e hende ta ignorante òf whatever ku un hende por ta, nos tin ku keda stima e hende, keda resa pa e hende, keda tòg Kaminda bo por yuda, yuda, pasobra dikon e nos ta meimei dje guera. Right? Nos no por kue un hende su kabeha, slice e habié, hinka fe di Hesus den dje. Right? E fe di Hesus e tin ku risibié, tin ku desaroyá den dje, e ta bin dor di tende, tende e palabra di Kristu. Ke men tin un parti boluntario den dje, pero tin un guera pa e parti ei no tuma lugá. Amen. Esei ta ta Hesus su strijd, pasobra e stima e hende, pero e no por obligá e hende. Anto e ta mira kon enemigu ta stroba e hende, e ke yuda e hende, pero e e ta un guera, e ta e ta e ta vervel. Anto e hende no ta mira enemigu ku wowo, E ta mira kon diabel ta trahando trampa, e no ta mir'é. Amen, amen. Pero te p'esei Hesus sí ke men a tuma e kurpa di hende p'e trata na yuda e hende komprondé ko'i. P'esei mi ta bolbe ripití atrobe, ma si kon ignorante un hende ta, kon un hende kab'é duru ke ta, e no ta mira e tèks. E tèks ta duidelik, pero e ta les'é, e no ta komprondé. Resa p'e. So, abo no por, bo no por hink'é den su kabes, bo no por hinka fe den su kabes. E fe ta un don di Dios. Anto e ta, e ta, e ta boluntario. Anto ya, Dios, Dios, si, si nos a mir'é, danki na Dios, gloria na Dios ku nos por yega na mira. Tin otro simplemente no ta mirando nada ainda. Of manera Glenda ta bisa tambe, tin ku ta mira, a stay mira dikon so nan wòrdu di blind. P'esei Beibel ta bisa nos, e dios di e mundu aki a siega boso. Nan ta mira, pero e dios di e mundu a siega nan. Ke men di, esun ku por mira lo mira, Of esun ku no ta mira lo lo por mira, pero esun ku ta mira por yega na bira siegu tambe. Tambe e ta e ta hopi peligroso pa aventurá riba e tereno peligroso aki dje enemigu. E bataya ta ril, anto laga nos tene ne kon aki mi rumannan. Bueno, nos ta bai clausura akinan. Nos ta bai sera. Mi ta kere, ya, tabata duidelijk awe minta, Mateo kuater, ocho te ku dies. Nos ta bai sera ku un palabra di orashon. Bon? Nos ta resa. Tata di amor, awe minta, Señor, ku nos a pasa den e E parti, un parti di God's Blueprint akinan, e studio Mateo kuater, ocho te ku diesun, nos a studia awe Tata guiá pa bo Spiritu Santu, i nos a mira Señor e importante di e ehersé fe, importante di tene na bo palabra, importante di rechasá e oferta di enemigu, anke kon atraktivo e ta mustra, anke kuantu argumentu nos por tin pa apset'é tòg, tòg bo Palabra ta siña nos pa rechas'é. I p'esei, Señor, nos ta mira e awe komo ehèmpel den Hesus, ku el a rechasá e oferta dje enemigu, maske kon bon òf kuantu argumentu e por a usa pa apset'é. Asta Hesus por a bisa Ana e por a tuma e rikesanan pa e avansá e evangelio, e por a bisa yen kos, pero el a para simplemente na bo palabra, ta pará skibí, i enemigo al final ta tin ku hui, no a ked'é otro. Mesun kos tambe awe Señor yuda nos na gara tene duru na Hesus i su su metodonan, su ehèmpel ku el a laga atras pa nos. Danki Señor, nos ta gradeci bo den nomber di Jesus. Amen. All right. Amen.